Ulu-ulu Pak Haji ya buat dipake atuh. Ya gua tahu buat dipakai, masa buat dipajang. Maksud gue, lu pakai buat kemana? Pak Haji, kalau mau dipakai untuk kemana-kemana mah soal gampang. Kan bisa dipakai untuk acara kawinan, acara hari raya, yang lain-lainnya. Yang penting sekarang saya sudah punya jas. Ibu-ibu. Sah, Emak mau nunggu si Mimin aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apaan, Din? Beh, duduk dulu deh bentar. Din mau ngomong. Gua udah duduk nih. Ada apaan? Beh, jas yang hitam Babe kasih ke Pak Odi. Iya, emang apa? Kenapa dikasih sih, Be? Itu jas gua pakai pas lo kawin sama si Surti. Iya, Be. Saya ingat Surti juga gitu. Nah, abis itu gua kagak pernah pakai lagi tuh jas. Gua pikir daripada menu-menuin lemari, gua kasih aja sama yang ngebutuhin. Si Odi mau katanya. Ya gua kasih sama dia. Beh, seingat Endin, itu jas pemberian dari almarhum emak pas Babe ulang tahun. Bener kan? Iya, sebelum gua ulang tahun, emak lu ngajak gua ke Gelora Taylor, penjahit langganan kong lu. Pas gua ulang tahun, emak lu ngasih hadiah ke gua sebagai hadiah ulang tahun. Terus habis itu, sebulan kemudian lo kawin dah sama si Surti. Gua pakai jas itu. Nah itu dia, Be. Babe kagak sayang jas itu kasih ke orang. Itu kan kenang-kenangan terakhir dari almarhum emak. Kalau Babe ngasih jas itu ke orang, berarti Babe udah mulai ngelupain almarhum emak. Edin, gua kagak ada maksud ngelupain mak lo. Gua sumpah. Gua pikir jas itu kagak kepake lagi, itu doang. Masih kepake, Be. Kalau Bobi wisuda, kalau nanti Bobi nikah, kalau Babe masih ada umur, Babe kan bisa pakai. Bener juga lu. Tapi apaan, Be? Gue bingung, Din. Bagaimana cara mintanya lagi sama si Odi? Assalamualaikum. Emak nih. Lu bisa kemari kagak? Ke rumah emak. Ya sekarang. Tolong anterin kue. Bagus. Ya udah, Mak tunggu ya. Awas, kagak pakai lama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pur, kamu udah tahu belum? Tahu apa? Ojak diajakin Bang Opik buat pindah ke kontrakannya Bang Opik. So tahu lu. Ya udah kalau kamu nggak percaya mah. Iya, Pur. Bener si Tisna. Tadi si Opik ngomong sama si Ojak. Ah, Belgedes. Lu nyuruh gue Belgedes? Bukan Pak Haji, Ojak sama Opik no. Iya. Pur. Kamu mau kemana, Pur? Pur. Ah, Belgedes. Bukan buat Pak Haji, Pak. Buat si Pur. Iya. Nih, anterin ke rumahnya Bu Ripa. Masih inget kan rumahnya? Oh, Bu Ripa. Inget, Mak. Yaudah, jalan dulu dah. Tar dulu. Sekalian duitnya mintain. Terus anterin langsung kemari. Nih, Mak. Awas, jangan sampai ketinggalan lagi. Ya. Bye-bye, Jak. Iya, Mak. Alhamdulillah, bengkel yang ini buka, cuy. Lo kagak usah bilang, gua udah tahu. Bang Bewok. Bang Odin, ada apa, Bang? Saya mau pinjam pompa sepeda Bang Bewok. Bisa kagak? Oh, pompa sepeda. Bang Udin punya sepeda sekarang. Tapi Bang Udin, pompanya jarang dipakai. Udah pakai kompresor sekarang. Bisa kagak? Oh, bisa Bang. Bentar Bang ya. Butut, ada apa? Itu, ban saya kempes. Sebelah mana, Bu? Sebelah kiri. Bocor kali. Kayaknya enggak tuh, kempes doang. Ah, sebentar. Saya ada pompa. Saya pompa dulu ya. Iya. Emang jas buat apaan sih di buat lo nih? Ulu-ulu Pak Haji ya buat dipakai atuh. Ya gua tahu buat dipakai, masa buat dipajang. Maksud gue, lu pakai buat kemana? Pak Haji, kalau mau dipakai untuk kemana-kemana mah soal gampang. Kan bisa dipakai untuk acara kawinan, acara hari raya, yang lain-lainnya. Yang penting sekarang saya sudah punya jas. Ibu-ibu! Sayur! Ke nomor berapa? Tut! Apa Bang Udin? Kok Butut udah jalan lagi? Kan tadi bannya masih kempes. Tapi kan tadi sekarang udah nggak kempes lagi. Udah kagak kempes lagi gimana? Kan tadi kempes. Tadi itu ada cowok ganteng yang bawa sepeda, bantuin mompa. Pompanya kecil gitu loh Bang Udin. Kenapa Butut kagak kasih tahu saya? Gimana mau ngasih tahu? Kan saya nggak tahu nomor HP-nya Bang Udin. Kan Butut bisa nanya ke Mbak Ratna. Oh, Mbak Ratna itu tadi sehabis minta tolong sama Bang Udin tadi langsung pulang. Gitu Bang Udin. Lu mampir dulu deh. Boleh, Ji. Tapi nggak sebaiknya ditelepon dulu si babehnya. Saya khawatir kalau ada apa-apa di rumah babeh. Ah, kagak usah. Kenapa nggak usah? Kagak usah. Kalau ada apa-apa, pasti dia telepon. Tapi saya khawatir, Ji. Perasaan saya nggak enak. Ah, lu bawa perasaan. Ayo masuk. Ada. Ya tuh. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Mim? Maaf, Mak. Dari tadi Mimin nunggu telepon emak, tapi kagak telepon-telepon. Ternyata baterai HP Mimin mati, Mak. Lu kelamaan. Kuenya udah dianterin sama si Ojak. Nah, tuh datang orangnya. Assalamualaikum. Salam. Udah. Ini Mak, ini duit dari Bu Rifa. Ya udah. Nih, buat lo. Makasih ya. Makasih, Mak. Ngapain lu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di, gua ada perlu sebentar malu. Ulu-ulu ada apa, Beh? Ngomongnya jangan di sini, gua kagak enak. Im, ngomong di sini aja. Pakai rahasia-rahasiaan segala lu. Erot, ini urusan gua sama si Odi. Lu kagak usah ikut campur. Ayo Di. Iya, Beh. Ngeladenin yang begitu lo, Di. Nggak ada duitnya. Ji, maaf ya. Iya, tapi gua heran. Ada urusan apa sih si Naim? Ulu-ulu saya juga nggak tahu atuh, Ji. Di, ayo buruan. Iya. Assalamualaikum, Ji. Salam. Bang Ojak. Man, Bang Ojak pasti mau beli ketoprak. Kayak-kayaknya mah mau pesen cendol. Toprak satu, Ndro. Siap. Bener kan, Man? Man, cendol lo masih ada? Masih Bang Ojak. Mau, Bang Ojak. Mau. Duduk, Ojak. Ulu, ulu, Beh. Mau ngomong apa tuh Babeh teh? Udah aja ngomong sekarang. Sebetulnya mau ngomong apa sih? Ntar aja deh. Ngomongnya di rumah lu, kagak enak ngomong sambil jalan. Ulu, ulu, Babeh kenapa harus ke rumah saya dulu atuh? Kan dari sini mah deket ke rumah Babeh, Beh. Eh deh, lu kagak usah protes. Gue bilang di rumah lu, ya di rumah lu dah. Ya. Udah lah. Topraknya Bang Ojak. Ya. Bang Ojak, cendolnya. Man, Bang Ojak itu lagi makan. Cendolnya taruh aja dulu. Iya, Ndro, gue juga tahu. Saya taruh di sini Bang Ojak ya. Ya. Dur. Jak, lu beneran mau pindah ke kontrakannya Opik? Jak, gue nanya, Jak, jawab dong. Garpu somai, lu nggak lihat gue lagi makan? Ulu, ulu, Beh. Ada apa atuh, Beh? Perasaan saya jadi nggak enak. Gini, Di. Tapi lu janji dulu ya sama gua. Kalau lu kagak bakalan marah. Ulu, ulu, masa marah atuh, Beh? Ya enggak lah. Anak gua si Tajudin kagak setuju, Di, kalau jas lama gua dikasihin ke orang lain. Ulu, ulu, kenapa atuh, Beh? Kata Babeh jasnya udah belasan tahun nggak pernah dipakai. Iya, Di. Tapi ada yang gua belum ceritain sama lu. Kalau jas lama gua itu pemberian hadiah ulang tahun almarhum bini gua ke gua, Di. Sebulan sebelum si Tajudin kawin. Terus? Ya, mana ya? Menurut si Indin mah, jas itu disimpan aja. Biar kata udah lama gua kagak pakai lagi. Hitung-hitung kenangan terakhir dari almarhum bini gua ke gua, Di. Ulu, ulu, gimana lagi atuh, Beh? Kalau memang alasannya seperti itu mah, Beh. Ya, tadinya sih saya teh udah seneng dikasih jas sama Babeh. Ya udah, nanti jasnya saya kembaliin sama Babeh. Lu kagak marah kan, Di? Ulu, ulu, enggak atuh, Beh. Bisa marah. Alhamdulillah dah kalau begitu mah. Jadi bener, si Opik ngajak pindah lu ke kontrakannya. Iya. Terus lu jawab apaan? Terus lu jawab apaan? Gua bilang gua mikir-mikir dulu. Tapi lu nggak jadi pindah kan, Jak? Lu nggak dengar tadi gua bilang apaan? Gua bilang, gua pikir-pikir dulu. Yuk. Makasih, Bang Ojak. Jak, gua belum selesai ngomong, Jak. Ya udah, gua balik dulu ya, Di. Ambilin dah jasnya. Ulu, ulu, maaf atuh, Be, jasnya sudah saya anterin ke tukang laundry. Laundry? Lu cuci maksud lu? Ya iya atuh, Be, soalnya jasnya udah bau apek. Berapa duit ongkosnya, Di? Ah, cuma 20.000 atuh, Be. 20.000 kan, Di? Iya, Be. Nih, maaf. Lo ambil dah ya. Iya, Be. Ntar kalau udah selesai, lo anterin ya ke rumah gua. Iya, Be.